sözüne kapılıp bu tuzağa sen de düşmeyesin Tuğtekin. Gündoğdu evladımı da seni de kaybetmek istemem. O kadın senin yuvanın önündeki en büyük engeldi oğul. Sakın ola ki gitmeyesin. Bırak kendi pisliğinde boğulsun. Gündoğdu neden hala gelmedi? Hatunlar bir müsaade edin hele. Sungur Tekin'le ve anamla konuşacağım. Noyan'ın istediği emaneti bana ver Sungur. Sana emanetini de, Selcan kardeşini de geri getireceğim. Bunu yapamam ağabey. Bu ne demek oğul? Kardeşin Selcan'dan daha mı kıymetli o emanetin? Ki böyle söylersin. Bunu yapamam bana. Diyeceğim odur. Ağabeyim emretsin. Gelip kardeşim için vuruşayım. Canımı vereyim. Lakin ben de olanı istemesin. Emaneti vermek istemeyişinin Sultan Alaaddin'in casusu olmanla bir ilgisi var mı kardeşim? Sen ne dersin Gündoğdu? Doğru mu bu Sungur Tekin? Gözleri doğru der ana. Demek ki bu bir devlet meselesi, devlet sırrı. Cengiz Han'ın atlarını tımarladığın da doğru değildi, öyle mi? Ertuğrul bu işin neresinde? Ertuğrul'un da, benim de Oğuz'un soyunu o Moğol itine, Haçlı keferesine bırakmayacağımızı bil. Gayrı bundan ötesi yoktur. Sen o emaneti bana versen de, vermesen de ben Selcan'ı almaya gideceğim Sungur. Ağabey, izin ver. Ben de seninle geleyim. O emaneti abine ver. Kızımı Noyan'ın kılıcına terk edemem. Ana, Süleyman Şah'ım kimseyi ölüme terk etmemişti. Bu otağın başındayken. Ben de terk etmem. Bunu böyle bil oğul. Sungur, andolsun emanetini de Selcan kardeşini de sana geri getireceğim.